саламатсыздар ма біліп жүрегімізге жазыламыз, лайк басамыз, өтініш. Лайк, так, открыть карту дейміз, басын жағында тұрады. Так, карта шығару тегін, инвестиция аш, счет ашқанға тегін, мультивалютный, бірнеше валюталар бар, доллар, евро деген сияқты. Кейбір категория қызметтерге товарлары 15% бонус береді. Бонус кәдім күшті ақша. Және 21 валюта ашуға болады. Ішінде көрініп тұр, доллар, евро емес, көріп тұрғандай фунт, сом деген сияқты. Так, вопрос и ответы крик. Сұрақ туындамайтындай. Так, карточканы қалай толтыруға болады десе, филиалда, немесе банкомат жұрсан банкте, функция кэш, енді барлық банкоматта емес, қазір. Так, касса 24-те, Киви-де, юртада, терминалда, комиссиясы толтыруға болады, немесе басқа картадан, счеттан ақша аударуға болады. Так, 1 миллионға дейін комиссиясы жұрсан банктен комиссиясы алуға болады, немесе басқа банкоматтардан 500 мыңға дейін 5 комиссия, немесе 500 мың астан 0,6% комиссия алып отырады. Немесе басқа банкомат, шетелде мені осындай комиссия. Жусан банктің ішіне өзі комиссиясыз, ал басқа банкке 200 теңге бір операцияға. Так, егер карта банкомат ақша бермесе, Анда ондай болмайды деп ойлаймын, тіпті естіген жоқпын, сондықтан филиалға барасыздар, удостоверение личностьпен, қай уақыт бәрін жаттап алыңыздар. Так. Жусан Pay карточканы жоғалтып алсаңыз, 7711-ге хабарласыңыздар, приложениеде блокировать етіп тастаңыздар. Временно. Блокқа салуға болады, приложение, айтпай қой. Реквизиттер Жусан банктен өзінен білуге болады, немесе 7711-де өзіңізді білуге болады. Так, мынаны айтпай қой. Выписка керек болса, PDF-мен скачать ету болады приложениеде. Қалай скачать ететін көрсетпеймін, мысалы, суретімен әдемі былай ете салу, конечно, болады. Мен сіздерге өзім келіп тұрмын, қалай көрсетуге. Жоқ, Жусан банктің өзімен айтамын да. Так, банкомат ақша, егер карточка бермесе, блоктайсыз, одан 77-11-ге звондайсыз. Кез келген уақытта, жұмыс уақытында филиалға барып, Жусан банкке удостоверение личностьпен, оригиналмен карточканы жауып тастауға болады. Так. 14 жастан бастап ашуға болады, Қазақстан кез келген азаматы. Так, қандай преимуществолар, қалай, неге жақсы Жусан Pay ашқан? Так, 21 валюта дейін ашуға болады, бір картамен, мысалы, шетелден сізге доллармен ақша аударса, доллармен көріп отырды, отдельно ашып керек емес, соны жақсы. Так, 2 жыл тегін, SMS 1 жыл тегін. Снятие банкомат Жусан банк 1 миллионға дейін тегін, басқа банкоматтарын 500 мың, 15%, 25% бонус береді. Страховойдан 25% бонус береді. Так, бұл жерде бонустар бар, ол бірінші уровень Silver деп аталады. Первый уровень Silver до 15, второй уровень 1 Gold и третий максимальный уровень бонус присваивается автоматически способ из наличных обердяй. Күніне бірінде уже сізге не береді, бонус береді, мысалы, премиум беру мүмкін, сильвер беру мүмкін, сосын бір, кроме стандартсыз бонусы, предоставить повышенный бонус, бонустың кәдімгі сізге ақшайлай беріп тұрады, соны сіз құрта аласыз. Так, открыть карту басайық, таныстық. Сіздердің удостоверение личности загрузить етуді сұрауы мүмкін. Басында немесе камераға түсіріп. Камераға түсіресіздер удостоверение личностіңізді. Так, енді ақшыға бір қатысыңыз бар ма дейді, енді жоқ, сондықтан нет басамыз. Так, менде ашылды. На главный экран.
Так, мені жетім зірген курсінісен қап қараң болып тұрады. Так.